kanolwandle. Zezakho. Uthi zezakhe izinto. Uyaqhatha nali kibisi. Ndiyalibona inkosi. Oh! Ndize nezinto ezintsha futhi ngoku. Uyathini? Itonke. Icomfort. Icomfort yebhedi. Lo sithi ayiphumeli. Noba iyephumela. A-a, ngiliphunyemelayo le yeyibekwa ngaphezulu. Oh. Yeah. Oh. Yathini? Nemiqamelo. Yebethu. Ndizawuqamela ababantu basozilale ebhedi. Nantsi. Yintoni ke le? Ngumqamelo mibini. Yebethu. Yebethu. Ayi nawe savelelo. Efayithuka zikho. Zikhona. Yebethu. Nantsi. Yintoni le? Inyama eqhotsweyo. Leya ndandiyitya laa mini. Ishushu mani. Le niyatshisa. Nantsi. Yebethu. Izawutyala kade. Oh, mntanam, ndiyeke. Iibhiskits. Ebethu ke ndivuke ngabani uba ndiyazithanda. Ubutshilo kaloku uyazithanda. Bendizincomela makandithi makuxelwe kwabantu. Yho, apha. Ndikuthengele netawuli yovasa. Eh? Itawuli yovasa. Yebethu nandigqobho.